Assalamu alaikum warahmatullah. Añára zibá uggúa Augustor 15 tarikóttu 16 tarikór mazé Rohingya leader ókkolor gathering loi uggúa program goríbolla sailam. Toi kissú kissú añárar Rohingya murubbi ókkole íba nogoríbolla mana gorér, mani endilla goillé óit fare, ére ehón halot ar iye asé de, yáttu aró íbar zoriya bigera ói git fare. Endilla kissú valid reason loi hoódde hísafe e program nogoríbolla buli sinta gorómor. Tobu ekkán ciz añáráttu buza foribó de ki hoilé, ehón ére halot zibá solodde asé, íba loiyóre añárar manúic cánti gorí tái faribó de ére, yar age kilin gorí tái faribó de yián nobuzómor, karon ehón zibá soler íba óilde beci añárar maincóre ki hoó, beci niroc nozor saádde, endilla gorí óre ítara beci, even cúde ére asé de no, ére añára Amerikat tái bade yó, Amerikattú foijjonto lorai dibolla endilla hoódde manúic ókkol óilla beci asé, añárar Amerikattú lorai dibolla, mani añárar manúic ére asé de yián óre ítara giya gorédde no, mani yián problem óiye de no, añárar Rohingya problem ói giyé ítarar lói. Toi ehón zibá endilla bodda gorí gathering goríbolla sailam, íba goillé gom noóibo, hoór hodún maincé, ar hodún maincé goríbolla hoór, tobu báfi sinti óre nogoillé cúndor óibo fán lager, sún sún ítara udor diya táki de thaim mazé, entu añára endilla giya gorí hoilé ítara bec udor dibolla, ítarare uzai di fán óile mitti óibo de sala buli óre. Ehón añára kintu yián báfi óre nizam mari boite no farim, añárattu óde óde bútore bútore ze zeddúr fari eddúr añárattu ham gora foribó, ze zeddúr fari, ze zeddúr modot gorit fari eddúr giya gora foribó. Toi ekkán rasta dekómodde ki hoilé, añárar manúic asé de íta únore aste aste entu nelaiyóre oinno mikká oinno decór mazé loi zaibolla, yáttu honó ekkán goríbolla hámaká mouka añárattú rasta nela foribó. Toi onora beggúne cúndor gorí tákiba, onoralla dua gorim, onora yíanolla dua goríba, zeddúr fari eddúr kucíc gorí saim, incállah honó ekkán rasta nelai faribolla buli óre. Toi beggún bála tákiba. Assalamu alaikum warahmatullah.